Cónibaror hóboror program. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Cónibar 2 tarík Marc ar cónibar 8 tarík Marc 2025-or bútore zedún hál háliyot ókkol guzori giyói, Bormar bútore ar baire Rohingya loi taaluk goróde hóborot onoráre istekbal gorá zar. Añí así Rohingya Human Rights Network or torfóttun ar onorá fúnonde añárar hóboror surhi. UN refugee chief e hoiyé Rohingya ókkolor hána loi faibo buli. Europe Union e elan goijjé 68 million tiañ Rohingyar modotolla. UNHCR e hoór Rohingyare modot goríbolla ar hítarar mamalare hál goríbolla. Rohingyar kamiyabilla dola ó. Bormar Sittwe kemfor mazé dhoóñr oin dóronor zoriya 2000 Rohingya ókkol górbari sára óigiyoi. UN e funding homonor zoriya Rohingyar racon mace 6 tiañ gorí felaiyé. Hóboror kulasa. UN High Commissioner for Refugee Filippo Grandi ye zanaiyé Bangladecor Rohingya refugee ókkolor hána fina loi duk faibo ar búkita tákibo US or modot bodolonor zoriya. Bicibbar din Mizanur Rahman, Bangladecor top official for refugee relief e hoiyé de Arab News or mazé, kemfor mazé kissú kissú hospital ókkol modot homi giyé goi, zodi March macor furanti honó fán no fadde óile hé hospital hín bondo gorí fela foribó. E hóborgán faa giyé de Arab News or torfóttun 1 tarík March 2025-or mazé. EU r Commissioner Hadja Lahbib e hoiyé de European Union e 68 million tiañ modot goríbo Rohingyalla, host community lla, Bormar mazé asé de búkita manúic ókkololla. E hóborgán faa giyé de jaganews24.com or torfóttun 3 tarík March 2025-ot. Chief Advisor Professor Muhammad Yunus e hoiyé de, aiyédde international conference íba Rohingyar mamalalla beci kamiyabi óibo. Duniyaiye diyan der insaniyotir muckilotor mazé ar dola ór, aró beci modot gorér Rohingya maincólla. E hóborgán faa giyé de The Daily Star or torfóttun 28 tarík February 2025-ot. Bormar Rakhine State ot Sittwe mazé bodda oin dóronor zoriya Kondukka Rohingya kemfor mazé 2140 zon manúic górbari sára óigiyoi goi, aró házar házar hañsí gór ókkol borbad giyé goi. Hé bodda oin híbaye cót cót manúic ókkolore górbari sára banai felaiyé, zetará niki ageloti beci tongisor uore ar muckilotor uore accíl. E hóborgán faa giyé de Rohingya hóboror torfóttun 1 tarík March 2025-ot. UN e faisala goijjé Bangladecor Rohingya refugee raconore homai felaibolla. 12.15 dollar ottu 6 dollar macolla loi aiccé April macottun loti cúru goríyeré. Ar yián ói aiccé de funding homi zongonor zoriya. Uggúa officer e Mizanur Rahmane hoiyé de yá dedde racon hín foijjonti beca beci tonkis ói giyé goi. Zodi héçe ottún aró homai feladde ói tákile yián báfi no fare de héndilla muckilot ói zaibo goi buli hoiyé Reuters call or mazé. E hóborgán faa giyé de Reuters or torfóttun 5 tarík March 2025-or mazé.